Que pueda suceder. Nos enlazamos en este momento con Alejandro Villalmazo, nuestro compañero de Fuerza Informativa Azteca. Alejandro, te saludo. Hola Sergio, y saludo a todos en la mesa de Venga la Alegría. Lo dices muy bien, Sergio. Es un momento para nosotros, para los mexicanos, muy sensible, el 19 de septiembre. Y ustedes ya se están preparando para salir de su estudio y participar de este simulacro que será a nivel nacional y que tendrá 4 escenarios muy importantes. 2 que tendrán hipótesis de sismo y 2 que tendrán hipótesis de huracán. Está a unos segundos de sonar la alerta sísmica, el sonido que nos va a indicar que hay que empezar con la evacuación. Alerta sísmica. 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 Para este 19 de septiembre tiene que ver con 2 sismos y con 2 huracanes. Los simulacros que se harán hoy, será uno de ellos marcando magnitud 8, epicentro en Acapulco, teniendo afectación en Guerrero, Oaxaca, Michoacán y la Ciudad de México. El otro sismo, magnitud 7-8, epicentro en Bavispe, afectando Sonora y Chihuahua. Y también huracanes 2, categoría 3, tocando tierra en Otompe Blanco, en Quintana Roo. Y el otro, categoría 4, tocando tierra en Los Cabos, en Baja California Sur. Punto central de todo esto es la Cruz Roja Mexicana y el Zócalo de la Ciudad de México. Primero nos vamos al Zócalo, donde se está viviendo este simulacro a través de los equipos de emergencia. Ahí está Lucero Rodríguez. Buenos días. Alejandro, buenos días desde la plancha del Zócalo capitalino, completamente en vivo. Ha salido ya la